jak umrah, geuwoe idéh meutamah. Meutamah, insya Allah meutamah. Trok keudéh teumpat-teumpat mustajabah tameudoa. Insya Allah leupah. Asai na niet lam até, pasti leupah. Cara-cara jih meunoe meunyo leupah. Neupasoe nan laju ilée walaupun hana jok péng. Pasoe nan ju ilée. Teungku, pasoe nan lôn syedara nyang umrah, gét, alhamdulillah. Nyan meunyoe ka na niet lam até beurangkat, Allah geumudahkan. Tapi nyoe hana neupasoe nan, cah hana niet. Ho, meunyoe na geuhôi. Meunyoe na geuhôi. Peue geuhôi meulimot tu. Beurangkat umrah. Com batée aswad. Tapi na saboh. Allah Maha Kasih, Maha Sayang. Soe nyang tem com dho lakoe geubri pahala com batée aswad. Ya, berarti meunyoe keudéh gohlom leupah ka keucom tangan i rumoh ju ilée. Meuseu lakoe ka iwoe i blang, ipak aswad droe ka iwoe. Teuma ureueng inong jareueng geutem com, malée, malée. Hah? Ureueng inong biasa geucom dho lakoe teuka meuninggai. Teuka lheueh peugah phan baru keunan. Kheun keunoe, "Bèk lé, bèk lé, bèk lé, lheueh gaphan, bèk lé." Bèk lé, lagi, mo. Nyan teuka meuninggai baru prah puh, prah puh keunan. Kheun keunoe, "Bèk lé, bèk lé, bèk lé." Tinggai tu. Lagi, mo, mo. Ya Allah. Teuka meuninggai baru com. Nyan watèe udép lé ho geujak. Iji mak watèe ka meuninggai, kon hanjeuet com. Mak peue hanjeuet com laku? Kon peugah bateue ngon hana bateue. Nyang peureulèe geupeugah keupeue neucom lom. Man teukeudi kucom na bateue tu? Hana. Ureueng maté hana surah bateue. Nyang na bateue ureueng mak ureueng udép. Man nyang sigoe com piah kôm ka bateue lom. Ka cok manyèt ka peutamong lam kama ka seumanoe lom. Ka lheueh seumanoe lom, ka lheueh peugah phan lom, ka lheueh peuduek ka peuteubiet lom, ka icom lom, ka ploh lom. Peuet goe com, peuet goe ploh. Keu manyèt hai tamanoe bilék ulôn ka ploh. Hana jih hana pane na beutôi-beutôi ureueng maté. Cuma bèk neucom-com lé kana ié mata ié dong bak manyèt meukeumad. Lagèe buleuen Ramadhan, buleuen Ramadhan, cium suami istri ka hana bateue puasa kan? Hana, pane na bateue cium. Nyang bateue teutukar lidah, nyang bateue. Kon tukar lidah cok thuek jok ureueng kon. Contoh. Ana lôn jeuem na gabuk noh. Ana enduk na kan? Kok duek godong. Salah droe nan au teujeuet duek droe, kursi nikah janda. Tapi hana peue. Terima kasih banyak. Nyoe peubuet buet dalam rangka pelepasan santri balik u dayah. Oh ya. Jak, jak, jak u dayah lom nyoe. Gét that. Nyoe keuh nyoe, nyang harta warisan nyang keuh nyan. Kon blang, blang, blang nyan, nyang blang. Nyoe kan? Iza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa bisalasatin. Meunyoe maté sidroe-droe aneuk Adam, putôh amalan, kecuali lhèe macam, kan ya? Sedekah jariah, amal kebaikan, aneuk nyang keuh nyan harta warisan nyang keuh nyan. Mai droen salah menilai. Keujeuet meunyoe aneuk-aneuk ka jak u dayah gét, teuh sateuk tapeugah bah dayah teuh, poh 12 watèe. Peugah nyoe lé tanyoe. Meunyoe buleuen puasa, cium suami istri hana bateue, nyang bateue teutukar lidah. Kadang lakoe geuneuk jak u Banda Aceh, lhèe uroe hana geuwoe, peurumoh kadang bak pintoe ka aweueh. Hai peue klik ureueng meugang geuwoe. Ibeudôh lakoe imat teuh bak jilbab, prih pruh, prih pruh, dong dong bak amin. Na bateue? Hana, hana bateue. Nyang keuh com nyan nyang peureulèe peugah, hana peue-peue. Cuma bèk neucom ikeue aneuk miet. Sabab aneuk miet inoe malèe. Ban neucom, mamak, lé gok-gok. Aneuk miet inoe ka rai-rai jeuet akai maya inoe. Ah, SD ka jarong. SD. Nyan aneuk miet cék-cék na peuneuk peuleuh. Na cewek sapo-sapo jak kulah. Engkau jeuet kulah hai pre-pre. Ah, beureh na maya inoe ka. Maka jih nyoe rayeuk na intat u dayah aju deh. Meunan pike tamat-tamat amin hanjeuet magun jeuet intat u dayah aju. Ah, sampai keubah-keubah lé gampông. Meunyoe peureulèe jeuet keu aneuk. Ah, meunyoe peureulèe jeuet keu aneuk panah, na peureulèe jeuet glue inoe gampông. Daleh pih nyoe calon-calon teungku mandum. Amin. Nah, laga-laga mandum, ureueng ganteng-ganteng. Nyoe jeuet keu teungku ganteng-ganteng, neu singoh. Malam tarawih geudong imum, oh po ya Allah. Allahu Akbar. Ureueng inong likot ka geuteukeubit tabeng keu salok. Po imum. Ah, meunan. Makanya bèk susah teungku jak u dayah pike geulap masa depan. Aneh nah. Rezeki mandum ka geutanggong lé Allah. Geutanyoe rezeki lam donya nyoe mandum ka lheueh tuléh nan. Nyoe babah bau u ka na nan, babah ie. Nyoe nan lôn teuk lôn pajoh. Nyoe hana nan lôn sampai inong budok hana pajoh-pajoh. Na ya ureueng gak pajoh pok mi u Banda Aceh. Peubuet pok mi Banda Aceh bak gampông dong. Nam tuléh nan ganya bak pok mi deh. Cit Allah geuulah cara, cit trok tanyoe keudeh enteuk, ya intat baroe. Kapi yoh ka bloe pok mi, na ureueng lam mantong droen pajoh han ék troe lôn, memang hana nan nyan. Meunyoe trok bak ayat nyan ingat mubah gabuek taudeb lam donya. Meunyoe ureueng ragu keu rezeki nyan talo ngon mi ong. Meunyoe ragu keu rezeki lam donya nyoe talo ngon mi ong. Nan turi mi ong? Kucing. Turi kucing? Mi ong. Nyoe nyan simalam beungoh. Mi ong, nyang kisah mi ong leubeh. Iduek mi ong bak sagoe bintéh. Iduek tahe troh mi ong lam bateuk. Peue dah? Hanya sabe mi ong. Nyang keujeuet na ureueng agam watèe mi ong nyang pakai, "Au, au, au," musoh kayok deh sigoe tampong that. Na watèe kudeungoe lôn watèe mi ong pakai na seuôt tampong that basa mi ong. Ikheun lé mi ong saboh teuk. Peue dah? Kiban dah lé. Allah geupeujeuet tanyoe mi ong. Hai nyoe jaweueb mi ong saboh teuk. Nyang keu tanyoe geupeujeuet mi ong, ya keu iya. Hai ka kaya kujeuen, ya lôn. Keu iya, ya, ya, nyang keu geupeujeuet tanyoe mi ong, ya keu iya, tapi rezeki tanyoe talang iya, cit ka pike lé. Nyang keu mi ong saboh teuk. Oh nyan, nyan masalah jih keu jih teuh. Nyang keu tahe lôn ka bunoe ka. Tanyoe geupeujeuet ya keu iya, tapi rezeki talang iya. Kiban nyan. Seuôt mi ong saboh teuk, ilôn hai ka pike nyan. Tiep-tiep Allah ka geupeujeuet lôn rezeki geubri keudroe lé Allah. Allah geuulah cara teutap trok bak lôn. Hana trép keumudian, geubeudôh ayah po rumoh ureueng manusia geujak keudeh. Ah, peungkot lah. Nyoe apa? Nyoe pilok, jeurubok, nyoe pat na meuneng, nyoe noh empat surée, surée tu, göt that. Ye pih na, ye parang, göt that. Oh, padum sikét ya? Jok péng 25 tu, ata kabeh. Gét. Kaboh ju, kaboh. Ye. Cok ye po. Keuluar rumoh ho nang. He. Biasa meunyoe ka lheueh kawen, he. Nyoe gohlom adék, abang, ayah nyoe gohlom. Empat ye. Göt. Cok peurumoh mé ye keudéh u likot jak peusieng. Ijak lah mi ong bunoe saboh. Iduek ikeue miwa, ipeungik-ngik. Hana jak-jak ikeue iduek ureueng teumiwa. Miwa nyan teungoh geukoh-koh ye. Sayang geumiet nyang ikeue. Geukoh lah beuôt geutiek. Lé pajoh ye, beudôh mi ong ijak bak mi ong bunoe. Lôn ka lheueh kupajoh ye. Seumang sama teuk, memang sakét keuh. Tapi kah ye pat bak pungo laôt. Panyang ka nom bak pungo laôt ka pajoh ye kah. Seumang sama teuk. Nyang geujak ka deungoe lé peugah. Nyang peujeuet lôn Allah, nyang bri rezeki keu lôn Allah. Allah geuulah cara. Geupeugrak hamba geuh geujak keudè geubloe ye. Geujok bak peurumoh nyan. Peurumoh nyan geupeusieng meunoe, geuyue duek lôn ikeue jih ngieng-ngieng meunoe. Geuyue koh bak peurumoh jih, geuyue tiek keu lôn, ka lôn pajoh ye, maka jih bèk ka seumiké masalah rezeki ka geuatô lé Allah. Nyan sehingga ka pijuek bak keudua, ka dok pike-pike. Makanya meunyoe ureueng barô pike-pike keu rezeki, talo ngon mi ong. Nyoe, mak? Mi ong hana ragu keu rezeki. Jadi nyoe kon. Makanya pikiran malam nyoe nan teupeu pikiran, nyoe singoh Allah Taala peue teuma geupeugöt keu lôn. Meunan paih pike. Bèk meunoe, nyoe singoh peue kupeugöt lom. Meunyoe singoh peue kupeugöt lom, watèe hana trok hot beungèh. Tapi meunyoe singoh Allah peue geupeugöt teuh lôn. Meunyoe Allah nyang peugöt, peue nyang trok tateurimong. Geubri bala saba, geubri huköm ridha, geubri nikmat syukuri. Meunyoe droe teuprogram watèe hana trok hot beungèh. Nyoe kuwoe singoh beungoh kupakat lakoe kujak keudeh u lhok bak waterboom. Singoh beungoh. Manoe ju nak mé lôn waterboom. Uma ya. Ayo ya, uma brat-brat leumo. Beuklam kan lé keunong boh timong sai weng ulée. Oh, teulako. Tabé-tabé kan, tabé-tabé kan. Rayam tiga dan mé lôn. Ikot ni di mana mana ya, urat kata kedua gelé wé wé kedua gelé peluh tak. Ah, kamu ke? Nyan nyan deungon bèk ni peuduek bu lé bak lôn. Baja-baja nang tok keudroe, dah keudroe. Tiga goe lakée terbung mé lôn. Kan pèt-pèt. Pakon sampai beungéh keu lakoe? Karena program droeneuh beuklam jak waterboom. Seandai jih beuklam meunoe lam até, singoh Allah Taala peugah-peugah teuh lôn lom. Jadi peue nyang trok tateurimong. Singoh beungoh neukheun bak lakoe, neumé lôn bak waterboom jeuet. Oh, peuleumoh po nyoe. Ha, ka keuh. Nyang peuleumoh lakoe buet soe? Buet soe? Pane buet boh timon. Buet Allah. Na beungéh namanya buet Allah. Hana, makanya bahasa keu singoh Allah Taala peugah-peugah lôn ateueh lôn singoh. Jadi meunyoe lagée nyan hana beungéh keu ureuëng. Karena mandum buet Allah. Boh kalimat lôn peugah lôn beumeunoe. Berarti nyang keupeuet com ibadat com batée aswad. Berarti ureuëng inong nyang gohlom meurumpok com batée aswad, com dhoe lakoe pahala com batée aswad. Kadang lakoe agak itam bacut, keu lakoe ka keuteupeue droe ku itam ka aswad lom. Sabab aswad kan itam makna jih. Batée bak pintoe Ka'bah nyan hijr abyad, batée putéh awai. Tapi karena ka geucom-com lé ureuëng jeuet keu itam. Geukheun teuk hijr aswad. Ya, meunan. Alheuh nyan nyang keulimong com syahwat, com wanita. Nyan nyang hanjeuet. Limong boh com-com nyang limong nyang hanjeuet. Tapi limong nyang geutham nyan nyang ramé. Nyan dah han tabi ilakée. Tapi meunyoe laén nyang geuyue, hana ureuëng cok. Makanya ureuëng inong comlah dhoe mak, ayah com dhoe mak. Nyang na nama teungku. Lôn mak hana lé ka meuninggai. Tapi rindu keu mak hana kutong peugah teungku. Tapi na pernah kulakée tiek mak lam mon nyoe. Ui, bloe daging kurang bloe. Nang kira nunggu, nyang ka nikira balu. Tapi teungku nyoe ka meunyeusal ku teungku. Pernah teungku kulakée tampa ayah ku jameun teungku. Geuteupat lôn teungku ngon teuloe kubeue. Kulakée poh nyan teungku. Tapi nyoe teulah ku teungku. Teuh neupeugah ureuëng watée maté cikang lidah durhaka mak ngon ayah. Tapi lôn na durhaka ngon mak ngon ayah. Tapi nyoe ayah ka meuninggai, mak ka meuninggai. Kiban cara teungku lôn tobat? Lhée boh cara. Nyoe mak ka hana lé, ayah nyang hana lé, cara tobat lhée boh. Pertama, seudeukah niet keu mak. Nyoe cara tobat. Setiap seudeukah neuniet. Beuneuniet. Innamal a'malu binniyat. Setiap lewat celeng, tiek neuniet. Ya Allah, neupeutroh pahala keu mak keu ayah lôn. Tiek ju seureube, trok lam kubu moto sapo. Arwah mak weueh geuh, blang takubah seureube seudeukah. Jeuet cit padatan. Ha? Niet. Yang kedua, cara tobat keu mak keu ayah hana lé, meudoa keu mak. Doa yang singkat boleh. Allahummaghfir laha warhamha, keu mak.